Muchos piensan que todos los ventiladores son iguales, pero la diferencia está en los acabados. Hoy instalamos este Westinghouse Dual en acabado a Metal Canyon. Un detalle que nos encanta, esta placa decorativa que oculta los tornillos. Si buscas elegancia, no puedes dejar piezas expuestas. En una instalación profesional, el orden de los factores sí altera el producto. Pasamos el cableado por el tubo bajante asegurando que no haya fricción. No se trata solo de que gire, sino de que el balance sea perfecto desde el primer tornillo para evitar ruidos molestos a futuro. Aquí es donde la mayoría falla. Este pasador y, sobre todo, la chaveta de seguridad son lo que separa un ventilador funcional de un accidente en casa. Nos aseguramos de que cada perno esté bloqueado mecánicamente. Tu tranquilidad y la de tu familia es nuestra prioridad número 1. El resultado, un ambiente fresco, silencioso y con una iluminación impecable, como pueden ver en esta estancia. En MS Sandoval cuidamos tu inversión. Atendemos en Santiago, San Pedro y Allende. ¿Quieres renovar tus espacios? Mándanos un mensaje y nosotros nos encargamos del resto.